Diphu rongsopi Sibari atovar ari along kedo Patchen Poki Dolan ahem along pini Miracle Dental Clinic ingpuponsi so keso kelangji aphan varsai thupon. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Abhijit Kro lapen ari sangho atum kachetongdun amei along okpran kelang saikam EM Surjya Rongphar arideng pensi Miracle Dental Clinic ingpuponlo. Dental mate so keso kelangji aphan Doctor Mirmili Teronpi pen patirpiponsi Diphu Sibari atovar arai along kedo Patchen Poki Dolan ahem alongsi Miracle Dental Clinic pu amen irsi laso clinic rat aphan panongponlo. Doctor Mirmili Teronpi. Then মই graduate হৈছোঁ, শিলচৰ মেডিকেল, মানে মই শিলচৰ পৰা হৈছোঁ, government dental college শিলচৰ পৰা, 2023 বেটছ। মই পাছ আউট হৈছোঁ 2023ত। কি উদ্দেশ্য লৈ তুমি ডিফুত ডেণ্টেল ক্লিনিক, বাহিৰতো খুলিব পাৰিলা? এট ফাৰ্ষ্ট মই মানে ইয়াতে মোৰ, মানে মোৰ ঘৰ ডিফুৰ হয়, first of all. তো মোৰ নিজৰ মানুহৰ কাৰণে মই ইয়াতে হেল্প কৰিব মানে বহুত ইচ্ছা আছে আগৰ পৰাও। তো মানে এতিয়া সেইকাৰণে মই ইয়াতে এটা ফেচিলিটি থৈছোঁ, ইয়াতে মানে খুলিম বুলি আগৰ পৰা মোৰ প্লেনিঙে আছে, সেইকাৰণে মই ইয়াতে খুলিছোঁ। ইয়াত ফেচিলিটি কি কি পাব? ইয়াতে ফেচিলিটি আপোনাৰ হ'ব এক্সট্ৰেকশ্যন, তাৰপিছতে root canal treatment, আৰু বহুত ছাৰ্ভিচেছ আছে, লাইক কিডছৰ ডেণ্টেল ট্ৰিটমেণ্ট হ'ব, তাৰপিছতে ডেণ্টেল এক্স-ৰে হ'ব, চব হ'ব ইয়াত। 24 আৱাৰ্ছ পাবনে? অঁ, হয়। নাই, মানে লাইক, মানে টাইমিংটো morning 10 AM two evening 7 PMলৈকে হ'ব। আচ্ছা, মোৰ নলেজত বিশেষকৈ যিটো তোমাৰ ছাবজেক্ট যিটো, ইয়াত দেখিব যে ডেণ্টেল ক'লে বেছিভাগ চাইল্ডৰ পৰা ষ্টাৰ্টিং হয়। চাইল্ডৰ বাবে কেনেকুৱা ধৰণৰ থাকিব? মোৰ নলেজত। হা, হা। মানে চাইল্ডৰ পৰাতো আমাৰ মানে ফাৰ্ষ্ট ইৰাপশ্যনটো লাইক ফ্ৰম চাইল্ডে হ'ব ন, দাঁত অহাটো। তো তাৰ পৰা কেয়াৰটো ল'বই লাগিব, বিকজ যদি আমি লাইক পাৰ্মানেণ্টটো থাকে, ডিচিডিয়াছটো থাকে, তো ডিচিডিয়াছটোৰ পৰাই বহুত কেভিটিটো মানে বেছিভাগ পৰা কেভিটি পৰা লাইক ডিচিডিয়াছটোৰ পৰাই ষ্টাৰ্টিং হ'ব। তো ইটোৰ পৰাই মানে ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্টিং পৰা আমি যদি লাইক প্ৰিকশ্যন এইবিলাক লয়, then এলাইনমেণ্টকেইটাও ঠিক হ'ব। তো কিডছ ডেণ্টেল ট্ৰিটমেণ্টটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট। এইটো আহিবই লাগিব, মানে এপইণ্টমেণ্ট লোৱাটো ভাল, লাইক 1 ইয়াৰত টু টাইমছটো আহিব লাগে ডেণ্টেলত। Itum ui kimi angbong mate dak Karbi Anglong along isi dental clinic kangpupon inut kachupadukpik abangpi Doctor Mirmili Teronpi alangli ahin pensi ingpuponlo je dental ahin mate doctor keklempon abangke itum Karbi Anglong along kejumpiklang. Alangli pini arni dak ingpuponlo je alangli doctor charlilo, non abangke amethang mate ilitum methang adim alongsi nangpupon, lasi labangke ui kimi atum aphan isi abirta kemelo lapen Karbi Anglong arat aphan isi abirta kemelo lapen isi ui kimi atum aphan kapaphrangponji atovar kejapon. Lasi neli alangliphan laso keklem thek apot Arnam along ahirjume hangpisi ansi aphrang kepadamji aphansi Arnam along ardom pisi ahirjume hangpilo.